Buat yang baru, main ya. Jangan bingung kalau dinamo kalian mati. Cek dulu apakah brush dinamo kalian habis. Kalian bisa ganti brush dengan spare part seperti ini. Pertama-tama, buka segel dinamo dengan obeng. Gunting ampas kecil untuk menggosok bagian ini. Angkat brush yang sudah habis dan pasang brush yang baru. Tutup kembali dinamo, dan pastikan tidak terbalik. Saat memasang cupnya, berikan pelumas dan lakukan breaking dinamo. Setelah selesai bersihkan bagian dalam dinamo, dengan kontak cleaner. Oke dinamo ready, saatnya kita coba tes. Selamat mencoba.